Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza office, amasaati agagumire na T-shirts, empare za office hamwe na za casual wear, demin jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza office, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grand Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, room namba ya kana, nooti 782, emwe mushanju, mukaaga nooti, nooti nooti, na nooti mushanju nooti emwe, emwe mushanju, mukaaga nooti, nooti nooti. From the lush highlands of Ankole, Uganda, where the earth and the air nurture every seed, comes a coffee like no other. Each bean is carefully grown and handpicked by rural farmers, sustaining the land and empowering our communities. At Ankole Coffee Producers Cooperative Union, SEPCU, we bring you the perfect roasted coffee cup in a meticulous process from the roastery to your cup with a bold, aromatic, smooth taste. As you savor our finest flavors, our farmers and youth are empowered by SEPCU's community initiatives. Taste the difference of Ankole coffee, a naturally bold product of SEPCU. For more info, call 800 300 533. Nuru n'omwanya gw'obuhuumuriro ogurimu obusingye kandi guboneire omuri Mbarara City, Summit Gold Hotel. Nituha oburaaro bw'omurembe, buri kishengye kirimu DSTV, intercom na Wi-Fi. Twine za cottages, za gardens mpango ez'okukoreramu amagyenyi aga buri kika. Oine business meeting, reeta abantu baawe omu conference hall. Twine restaurant ekutebekanisa eby'okurya ebya buri muringo. Reero kyahika aha kukiiringa, baine ebaara erimu eky'okunywa eky'ekika kyona eki orikwenda. Eby'okwerinda byaitu bikyebembeire ebindi byona. Okubuukinga, teera, ziro mushanju itaano ina, 20, 86, 36. Tusangye ahashungaine n'akatare k'Akatojo aha kashozi ka Biharwe omuri Mbarara City. Rwashamire Vocational Institute itendekyero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBITEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Manager, Ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkukorera. Ayi Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home. home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug slash wakanet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad N'amashemererwa maingi nitutabarutsya abantu mwena omu mwaka musya ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa omwaka ogu tuherize ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano. Okwehandiikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 074 0 1 2 3 4 5 6 nainga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5. Omuzaire otafeerwa omugisha ogu, St Kaana International Secondary School erikushangwa kiromita ikumi aha ruguuto rwa Ishaka, Kasese, Kashozi, Butare, ryeine byona ebi omwegi arikwetenga kushongoka omicwe n'obwegyese. Eishomero ni mixed, boarding, O na A level kandi baine abashomesa abatendekirwe gye munonga. Nibashomesa Arts na Sciences, Computer Training, Agriculture na Farming. Baine stocked library na modern equipped Science Laboratories, eby'emizaano mbwenu bo bebembeire amashomero goona omuri Bushenyi District. Abeegi nibareebererwa gye munonga kandi school fees nizibaasibwa buri omwe. Registration yatandikira aha ishomero buri izooba kutandika n'akasheeshe kuhitsya omu mwabazyo. Teera nooti 775 84 14 18. Fear God and excel. Tugumizamu n'agacencwire. Nk'oku kirikuba buri mwaka, na hati abaramagi okuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe bariyo nibeshuka aha parish eya Katoosa omu disiturikiti eya Kyenjojo okwijuka n'okujaguza ekiro ky'omuhikiriire Adolf Tibeyarwa Rudingo. Saint Adolf n'omwe aha bajurizi abafeereire ediini omuri Namugongo, Kampala kandi akaba ari enzaarwa ya Kyenjojo. Omuhikiriire Adolf Tibeyarorwa Rudigo akaba naaruga omu kyaro ekya Misenyi omu muruka ogwa Minyeri omu gomborora eya Katooke omu disiturikiti eya Kyenjojo kandi n'omwe aha bajurizi abaitsirwe Kabaka Mwanga aha biro bishatu by'okwezi kwa mukaaga omwaka ogwa 1886 omuri Namugongo, Kampala. Father Venancio Busobozi, Bwana mukuru wa Saint Adolf Katoosa Catholic Parish yaatumanyisa ku Tibeyarorwa Rudigo nibamwijuka nk'emanzi y'okwikiriza. Itwe nka Katoosa Parish, itwe nk'isaza lya Fort Portal, Adolf Tibeyalirwa nitumurora nk'emanzi yaitu, emanzi eyatwebembiire n'akarorwaho k'okwikiriza. Emanzi ezindi ezitumanyire zirwana Zirwana obulemu obw'ensi, baitu uwe akarwana obulemu bw'okwikiriza, yabusingura, kandi hati ali mukuhaisa nk'oku tuhurra mu kitabu ky'Okusuukulirwa, naahaisa omu maiso ga Isiitwe akwasire amataagi obu yamazire kwogya ebijwaro bye n'esagama byayera. Ogwo akacwibwa omuhikiriire omu mwaka gwa 1994 kandi yaaba omutonganirizi w'abahingi n'abariisa kandi buri biro 27 by'Okw'okubanza naijukwa omuri Parish ya Katoosa. Abwoli obu yagenzere Buganda bamukwasire agenzere Buganda mu kikaali bamweta Ludigo nabwo ekibara eri naryo nitulimanya. Akuzaarwa mu parish enu omu kicweka kinu ekya Mwenge mu disiturikiti eya Kyenjojo mu dayosizi enu ya Fort Portal omu kicweka kinu ekya Bugwa-izooba bwa Uganda. Obu abaramagi okuruga aheeru ya Uganda baaherize kuhika omu mwanya ogu. Tutungire abaramagi baingi abaizire omu kicweka kinu, baingi baizire nibarubata ha bigere, nibeehayo, nibeefubira, nibasabira ihanga, nibasabira ebigendererwa byabo, nibasabira ensi yoona. Abaramagi abo barugire omu masaza goona agatwetoroire, Hoima, Kinda, Mityana, Mbarara, Fort Portal, abaingi barugire omu nsi ya Congo baizire nibarubata. Nahabweki turi bantu baingi muno n'abandi abarugire omu bicweka ebindi ebi ntagambireho, itwena twizire hanu okuhaisa Mukama habw'abayehaireyo n'obwomeezi bwabo nibooleka engonzi za Ruhanga. Twizire kusaba n'okwesengereza Ruhanga biro bisatu tutandikire nkiijo kiro kinu na nyenkya mpaka kyakabiri. Ninsiima Ruhanga habwokuba obwire obwakiretiireho kusaba kwesengereza Bwizire ha bwire burungi muno nambere tubaire turugira mu wawawa ya Kolipo, tujumangaine, banu bahagiire Bobi Wine, banu bahagiire Museveni, banu bahagiire Kamuli, banu bahagiire Byabukamba, titwenda kurorangana, banu bakomere Faith, banu bakomere Speranza, titukwenda kurorangana nk'abantu ba Kyenjojo. So ninsaba ngu tutwale akaire kanu kwegarukamu, kwogya emyoyo yaitu, kusaba n'okwesengereza Ruhanga. Abaramagi abaagambaho na TV West Baatugambira ebirungi ebiri omu kuramaga akatoosa. Tukasimbura eizooba eryaijo, twaraara yerya, twimuka nitutambura, twizire twaraara Bukwari Parish. Mbwenu twayongyeraho twasimbura Busheesha. Omureebi wa TV West noyetaaga eshaara. Omwanya ogu tiguri hare, ija oshabe. Ahu tuhikiire aha kuruga nyomwazo, n'egi eshaaha ei ndikugambira twaruga omu kitambo kya misa, turiire omushaara, bwarugaho bwasheesha, nooshoma esapuri, oyegarukamu, buri shaara yoona ei orikushoma oza omu nsi orikwera. Okujaguza n'okw'Orwakabiri esaabiiti erikwija kandi Omutambi Mukuru naija kuba ari Archbishop w'eitware rya Mbarara His Grace Lambert Bainomugisha kandi Parish ya Butunduuzi niyo etebeekaniise omwaka ogu. Gashakwa Daniel Bingana. Webare Daniel Bingana Ishe abareeberezi ahabw'enyikiriza ey'abarokore aba Full Gospel ahigire abarokore okwerinda emicwe ey'okukopereza ebyo ebirikubatanisa n'enyikiriza yaabo. Abigambiire omu disiturikiti eya Kamwenge obu abaire nayemeka Bishopu n'okwongyera kumuhamya nk'omureeberezi w'obureeberezi obwa Full Gospel ahabwa Kamwenge North. Ahabw'ekyo ky'omufuura. Webare ahabw'ekyo kyona omuhindura. Okwemeka oku ahabwa Kamwengye North kwebembeirwe Ishe-abareeberezi w'enyikiriza ya Full Gospel omu ihanga, Frank Turyahikayo ahamiibwe nka Bishop w'obureeberezi bw'enyikiriza ya Full Gospel kandi ogu ahaibwe enkiro endiijo okwebembera abaheereza omu kyanga eki. Tukoragana n'eby'amateeka. Nitukoraganira kimwe na n'eby'amateeka. Tukkiriza omu bufumbo. Nitwikiririza omu maka, omu bushwere. Obw'ekkanisa. Oburabire omu kanisa. Ate n'obuwandiisi. We Minisita w'eby'obuhingi n'oburiisa n'obujubi Frank Tumwebaze omu butumwa bwe obuhairweyo Kwesiga Moses ahigire abarokore okugumizamu nibakwatanisa na gavumenti. Ngu amaani ganyu aga mukoteiremu omu kumanyana nka Full Gospel Churches of Uganda agahuriire kandi akagamanya kandi yabaraganiza. Katonda n'okubeera nti singa tuva mu kwagala kwa Katonda, twanguwa ng'abasajja ba Katonda nga ba Dawudi okwekuba mu kifuba n'okugyawo enkonge. Kusiima erizooba twasiima kutayayisa Archbishop w'eihanga ryona rya Full Gospel Churches in Uganda kandi yatutayaayira kandi ekikuru munonga yajweka ninga yayemeka Bishop waitu Bishop Francis. Tushemererwa munonga okuba omu mukoro ogu turikwakiira omuriisa waitu kandi Bishopu ogundi omurundi omu buheereza. Twakisiimira Mukama munonga. Omuganda abazaire bashabwa okukyuka embeera y'amashomero agu barikuza kutwaramu abaana baabo ahabwa nyentsya yaabo enungi. Byagambwa Bishop Sheldon Mwesigwa aha mukoro gw'okuhamya abaronde n'eminyeeto etwire neeshoma emishomo y'obwebembezi aha kanisa ya All Saints aha omu rurembo rwa Mbarara. Omu mwanya ogu, Bishop yaatandika n'okubyara eibaare aha purojekiti eriyo neekorwa aba Fathers Union okwongyera kutaahiza ekanisa abariyo nibombeka amaju na gardens. Itwe Bishop turi aha nka members ba Fathers Union na n'ekanisa yoona nk'oku tukwataniise nabo ahabw'okutwanjurira purojekiti egi etwire neekorwaho kandi eriyo neegumizamu neekorwaho. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon na Anthony Atwine. Webare Ssenyomo Gideon. Purezidenti Yoweri Museveni asiimire ekitongore ekiramuzi ahabw'ebi barikoriire eihanga. Purezidenti Museveni agizire ngu ekitongore ekiramuzi kikozire omurimo muhango okwemerezaho obuteeka n'okwinegyeza obuheereza burungi omu ihanga. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni agambire ebi nyomwebazi aha mukoro gw'okurahiza Dokita Flavian Zeija nka Ishabaramuzi wa Uganda omusya. Omukoro ogu gwihikirweho abandi bantu bakuru kandi ogukoreirwe omu maka g'obwa Purezidenti omuri Kisozi. I, Dokita Flavian Zeija, swear in the name of the Almighty God that I will well and truly exercise the judicial functions entrusted to me and will do right to all manner of people in accordance with the Constitution of the Republic of Uganda as by law established and in accordance with the laws and usage of the Republic of Uganda without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Omu bigambo bye, Dokita Zeija ahaire abantu ebi arikwenda kutsimbaho amakanda ebirimu okuhitsya abantu obuheereza bw'oburingaaniza n'okumaraho okukyerereza okucwa emishango n'ebindi. Your Excellency, I want to make commitment that during my tenure as Chief Justice of the Republic of Uganda, our policy of zero tolerance to corruption shall be enforced at all levels of the judiciary. And we shall also prioritize court open days. Your Excellency, court open days, this is where we interact with the public. The people are our bosses, so we interact with them to know how we are dispensing our, our justice to them. And we, we have one national court open day in a year, but then we have quarterly. Every, every court must interact with the public and the district leadership so that we understand where we have problems. I have the pleasure to congratulate my younger brother and successor, His Lordship Dr. Flavian Zeija, upon his appointment and eventual swearing in as Chief Justice of Uganda. A position of immense responsibility. Purezidenti hoona asiimire Ishabaramuzi Ohuumwire Alfonse Owiny-Dollo ahabw'okutunguura ekitongore ekiramuzi obwire obu amazire naheereza. Hoona asiimire na Ishabaramuzi ogiireho, Dokita Zeija ahabw'okwigura entaro aha kurwanisa obushomankuzi obucumbagiize obuheereza omu ihanga. Now I'm glad you are emphasizing corruption because corruption is the biggest problem and you are also emphasizing citizens intelligence because that's what you are saying because this justice is a service which is rendered to the population the, if you ask them they will tell you what they think about what about the quality of the justice so i'm glad you are going to have that interaction to ask them the people you will get free info, intelligence they will tell you so audit, auditing the judiciary using citizen intelligence is really uh, very easy way of accountability and making sure that what you do is without uh, uh, is, is of value to, to the population. Batakamuhaire bw'ishabaramuzi, Dokita Zeija abaire naakora nk'omuhwezi w'ishabaramuzi kandi hoona na bakakoraho nka Principal Judge. Omukoro ogu gwihikirweho abantu bakuru abarimu enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja, omuhwezi wa mukuru w'empanura z'eishengyero ry'eihanga Thomas Tayebwa n'abandi bakuru okuruga omu gavumenti. Gashakwa Abdulkarim Sengendo. Sengendo webare twazagaruka tuhumureho nitugaruka. Nibikuhikibwaho. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences. Bumbeire Secondary School Day and Boarding erikushangwa Bumbeire, Bushenyi District. Abaana bari omu kihuumuro kiri hakye kuhwa, school fees neyetaagwa, shopping neyetaagwa, omushaija omukazi noshanga oriyo noreebera omushaija hariya origye oti nyowe mutiire nindeebera omu kashonda abamwe nibakeeta akamoori ati nyowe ntegyereize eizooba rihike abaana babure kuhuumurika mute aha munugo. Nyabo nakweshengyereza abaana n'abanyu mwembiri, mbwenu ruga omu kamoori ako aku oriyo omutegyerereizemu kumuta aha munugo, ezi obaire oyekomire aha mweko ziiheyo omugire oti mwami naanye nyine hwezi, nawe nikimuha amaani kugira ngu aronde ezaaburaho. The management of Plus 2 High School in Bushenyi informs the parents, the learners, and the general public that first term 2026 will commence on the 10th of February 2026. The office is open from Monday to Friday for those that wish to seek admissions in Senior 1, Senior 2, Senior 3, and Senior 5. The school is located in Nyakabirizi Bushenyi district. For more information, please contact the head teacher on 0772 006 426 or 0703 069 869 or you can call the MD on 0782 489 111. Katooki katooki eine obunuzi bwayo katooki katooki keri aha mutindo katooki Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, katooki katooki keri aha mutindo, katooki katooki eine ekihama kyayo, muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. We labour to excel is our motto, long live Bonny Council. Hello Bonny Council viewers. Once again, I welcome you to your dearest channel, to your dearest TV at Bonny Council Girls Vocational Secondary School. We are located in Isingiro District in Western Uganda. It is a girls' school. Our focus today, we are going to look at the Bonny Council girls. They must tell us what do they like about their school. Bonny Council is very wonderful, and what inspires me the most at Bonny Council is the way Bonny Council girls behave. First of all, I like the discipline of the girls of Bonny Council. Take a look on the respect they give to the teachers and the fellow students too. I find Bonny Council a home away from home. Our head mistress, she's one of the best head teachers in Africa. She parents us like a mother. Sister Dr. Mary Gladys Kachopi Amoti. Come we labor together, come we excel together, because here at Bonny Council, this is the spice of Africa. That's what I can talk about Bonny Council. Na hati tokaikiriize ngu Rick ashemereire kutandika kwega? Hati shi orinzire ngu abanze yaamera oruju? Ahari Aliana Junior School twehaireyo kutebeekanisa n'okwegyesa omwana waawe, tukamushomesa kandi tukamugunjura kurungi. Twine nasare na purayimare aha mbuga nkuru z'eishomero, Rwebihuro Cell, Korano rya Tawuni Kanso, Mbarara City. Abashomesa baitu n'emirya, abaana nibareebererwa kurungi kandi eby'okwerinda bimemiize enshonda zoona. Nangwa n'ebishare by'eishomero nibibaasibwa buri omwe. Okwenda kumanya ebirikukiraho, 0767 99 27 87 na 0746 93 78 91. Aliana Junior School, a great start. Empowering girls of today and tomorrow. Welcome to Kiwura Girls Secondary School, the premier girls secondary school located in the heart of Ibanda town near the Diocese of Northwest Ankole Ibanda. On the foundation of the Anglican faith, our school offers a supportive and inclusive learning environment where girls can grow, explore, and discover their full potential. From academics to arts, sports to leadership, we provide a holistic education that prepares our girls for success in all aspects of life. Apply now and empower her to become the woman of substance she is meant to be. With courage, we march to progress. Contact 077 693 1113. Cuncumura akabozi komora akabozi Cuncumura akabozi otuntumure stress Tutumura burwiro komora akabozi Oshemeza omu wife oshemeza omu husband Komora ekyokunywa ky'akabozi multivitamin drink kikutasya omu nsi y'amagara marungi nikikuyambaho okwigura emisi kireeta amaani masya omu bashaija hamwe n'abakazi n'endiijo migasho kwata akabozi multivitamin drink otuntumure ekihubaaro na stress ekyokunywa ky'akabozi multivitamin drink nikikorwa abakabozi health products limited kihamibwe unbs kandi kiriho ebipimo bya milliliters 320 omu duuka supermarkets hamwe n'emotoka z'abakabozi okwetooroora ihanga ryona okushubura n'okumanya ebirikukiraho 0702 15 81 01. Cornerstone Junior Academy, located in Biharwe and Barara, a day and boarding school, offers a unique blend of academic excellence with a holistic child development from nursery and primary. We provide both national and international curriculum, developing all our pupils' talents through extracurricular activities and more. Registration for all classes is ongoing. Enroll your child today by visiting our campus today on Igongo Hill, Biharwe and Barara, or call 0706 944 519 or 0781 159 421. Cornerstone Junior Academy, where quality meets elegance, soaring to greater heights. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Tugumizamu n'amakuru abaherize kusinga oburuuru aha ntebe z'abanyishengyero mukuru w'entebe ya kataano na bakansara omu disiturikiti ya Kyegegwa bahigwa okukwatanisa bakakorera hamwe baaba nibenda ngu disiturikiti egi ebaase kutunguuka. Kandi tuli hamu nawe, tuli n'omulowe. Abasingire aha ntebe z'obwebembezi zitari zimwe na zimwe bebembeirwe Hon. Tom Bright Amooti oheerize kusingayo obwa MP bwa Kyaka Central yasiima Mukama Ruhanga ahabw'okumusinguza kandi ogu yasiimisa enyana. Enyana egi eriho hanu, niinyenda Father atagyenda ntakagimukwatsize, ateho oburyo agitware, ahabw'okuba naanye ninsiima omu nyikiriza yange. Bantu ba Mukama naanye niinyikiriza yange. Mwahurira? Naanye niinyikiriza yange enu enyakumpeera ekitambiro kya misa. Ekitambiro kya misa eky'okusiima kyayebemberwa omuhwezi wa Bwana wa Kakabara Rev. Father Bernard Kwebiha kandi omukoro gwaba ahari Britop Gardens omuri Kyegegwa Town Council. Father Bernard yaahiga abantu kuguma nibasiima Ruhanga obutoosha. Hati Yosifu oine ow'okumweta mukuru okaba nawe hanu, mukarya hamu, mukabaza hamu, omanya iwe ebintu bikozire ki? Nikyo nkaba nimbasaba mwebare kumpa Norman aterugayo. Niinyenda mwebare kumpa Yosifu oine tukakwatanisa hamwe. Obu turaikarra omu motoka emwe, twagenda omu ministry, tukalovingira Kyegegwa. Inywena murubatire hamu, inywena muhanure Kyegegwa yoona na Kyaka yoona erugeyo ekurakurane, abantu ab'ahandi bagyegombe. Abantu okuruga omu madiini gatari gamwe na gamwe baahika aha kushaba oku. Ekintu ekitusiisire mukyegeekwa hanu, ntwenda muno kweyahura. Buli muntu kukora ekye wenka, busaho omuntu akwija kukora ekye wenka akahika harukwenda. Kake kaingi ak'otungire, obundi okahairwe Ruhanga omusiime, obundi okahairwe muntu mugenzi waawe, siima, gamba webale. Nikwo ekure efooke engeso y'okumanya ngu eki otungire, eki ohairwe, nosemerra kukisiimira Ruhanga, nosemerra kukisiimira mutaahi waawe. Abaheerize kusinga barikugambaho n'abantu baaraganisa kwija kureetaho enkwatanisa. Nyowe ndi hanu nimbaraganiza niija kukwataniza na MP weena n'omwebembezi weena ahabw'okutwara Kyegegwa yaitu omu maiso. Nimbasaba abebembezi bagenzi bange mutankwatirana. Nka chairman wa district, omurimo gwange guri gw'okukwatanisa n'abebembezi banu boona nka team captain, nka head wa political political head wa district enu. Omuganda Abakristo baahaburwa ngu amaramizo na gavumenti bashemereire kukorera hamwe ahabw'oburungi bw'entunguuka y'abantu. Ebi byagambwa oherize kutooranwa aha ntebe y'omuny'eishengyero ahabwa Isingiro South obu yaaba ari aha mukoro gw'okwirukangirira ekereziya ya Saint Jude Catholic Bwentare erikushangwa Kikagati Town Council. Ahari ekereziya na gavumenti neeba eriho. Kandi ahi gavumenti eri na n'ekereziya neeba ekozire ki? Neeba eriho. Ekikumanyisa ngu twena twine kukwatanisa tukareba ngu twabaasa kutunguura eihanga ryaitu eri. Ahabw'okuba abashomesa nk'aba nibaturiisa eby'omwoyo, bakatugambira ebya Ruhanga, naitwe nk'abeebembezi ba gavumenti tuba nitubareetera ebirikugyenda omu maisho na gavumenti yaitu ya Uganda. Nimbagambira okugumizamu okuta amaani omu kutaayaayira amaramizo gaabo agu barikuheerezamu, bareebe amaramizo gaabo nk'oku gari, babaase okutaho oburyo okuhwera abantu abagarimu. Abaayetaba aha mukoro ogu okuruga omu madiini agandi baagira ngu okwombeka amaramizo tikishemereire kubamu okushoroora. Ekereziya eine ekanisa, eine omuzigiti, akakwatanisiza hamwe nimwija kwongyera entunguuka omu disiturikiti yaitu ya Isingiro. Ahandi nitubasiima abantu ba Bwentare, nitusiima abantu ba Kigate Town Council, tusiima abantu ba Isingiro District mwena ahabw'akaruuru aku mwahaire Lilian Ruteraho kandi akamutwire omu Paramenti ya Uganda. Naataho omu kereziya naareeba obuhango bwayo, naamanya ngu hanu hariho omurimo muhango oguri aha kukorwa kandi ogwakozirwe nimugureeba. Abantu ba Bwentare nibashaba mwetera omu ngaro ahabw'okuba aga n'amaani gaanyu. Ezi n'esente zaanyu kandi hati nimureeba ekyo eki barikweta accountability. Gashakwa Philip Murangira na Ruth Nuwamanya. Tugumizamu n'amakuru. Omuny'eishengyero wa Rwampara County, Julius Tusiime Karuhanga ahakaniise ebirugire omu karuuru obwo agumize ngu naaza kuza omu kooti kubaasa kurwanirira obusinguzi bwe. Akakiiko k'eby'oburuuru kakarangirira Charles Ngabirano owaabaire ataine kibiina ku niwe yaasingire akaruuru ako. Omuny'eishengyero wa Rwampara East, Julius Tusiime Karuhanga arugireyo yaahakanisa ebirugire omu karuuru akaherize kuteerwa kandi yaahuumuriza abanyarwampara ku arikuza omu kooti kurwanirira obusinguzi bwe. Ebirugire omu karuuru nyowe nk'omuntu nfunireho obwire bw'okubanza kweyetereza kucencura gye Naareeba na na evidence eriho, naareeba oku baatwibire, naareeba oku baarengize register, titukubaasa kwikizana n'ebirugire omu karuuru. Ogu yaashoboorora ebyabaire omu karuuru ke. Tukareeba n'ebi tutakareebahoga. Abeebembezi abarabiremu unopposed bakeerundaana boona baaza Rwibego Kibingo Town Council, baateera amasasi, bairutsya abantu, baateera abantu, twine n'abaana boona nka Mercy Tabaro ahendekire embaju zoona na hati akiri omu irwariro. Ebi byona bakubikora ahabwa sheer arrogance, sheer impunity ahabw'okugira ngu baine cover ya rdc. Ogu yaajumirira ab'eby'okwerinda abaabaire nibakoresibwa okuteera n'okukyebera oburuuru obw'owaabaire ayetsimbire nawe. Itwe, Your Excellency, nitushaba n'omutima gw'okweshengyereza ekizibu eky'okweta Harriet Nakamya kyatukabya. Kitutamire, kyabonabonesa abantu baitu, kyayahuramu ekibiina kyawe, abantu bekyawire, nitushaba otuyambe. Mutuyambe ekizibu eky'okweta hariya tinakabi. Beitu nyenkyakare nibantwara. Bantwara nyenkyakare, ekyange nakikoze. Ekya Anna nakikola. Ekya ekya Charles kyawedde. Ekya Amos kyakoze ki? Katubasabire abo abalala nabo. Mukama abawe omukisa. Rubaire ruri orutaro ndeebire okugwanisa kutakabahoga okushanga abamwe omu security nangwa n'abakuru omu NRM abakugyebembera aha district level bakugyezaho kugwanisa flag bearer. Owaabaire ari presiding officer ku waabaire omugira ngu ka noogaba obururu burengire, akugira ngu kora ogu oriho ogu nigwo nshomeire kukora. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya. Twaza kuhuumuraho twije n'amakuru ag'eby'emizaano. St Julian High School Gayaza, Twiniire omwana waawe obwegyese bw'omutindo okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga ahabwa Arts na Sciences. Abeegi nibagobera omu laboratory yaitu erimu buri kimwe na library y'omutindo erikushongyera abaana okuhika kurungi ebigyezo. Twine n'emishomo y'eby'emikono ahu abeegi barikwekwatiramu bakatunga okumanyiira hamwe n'emyoga y'okwebaisaho. Manya Music, Dance and Drama hamwe n'eby'emizaano nitubitaho ensira okureetera abeegi okuguma baine amagara marungi n'okweyesiga. Ebyombeko byaitu byombekirwe kurungi okurinda gye abeegi n'okubaha omwanya gw'obugwagye gw'okushomeramu kurungi nk'abari omuka. Turiyo nituhandiika abeegi okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga. Teera esimu nooti mushanju mukaaga mukaaga, 55 nooti mwenda 13 nainga nooti mushanju ina mushanju nooti itaano 30 nooti mushanju. You used to tell me that I don't make you happy All that time you would be complaining I'll call you every day, yeah yo, bae dondolo You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst quenching burst of sweetness and malty flavor. So rich and full of memories. It's 100% taste, zero alcohol. Try it, savor it, feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervest Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, zero alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervest Malt. Make every moment golden. Evervest Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. St Michael High School Rugazi n'eishomero rirungi ery'omutindo kandi ririkwesiimisa. N'eishomero rya gavumenti ahansi ya USE riri aha musingye gw'ekereziya. N'erya day na boarding, niryakiira aboojo n'abaishiki. Nirishomesa Science na Arts O na A level. Baine library y'omutindo, computer lab ni nungi erimu buri kimwe, classrooms ezirikumara kandi ez'omutindo. Nibashomesa barikuta omu nkora nka curriculum ensya oku erikwegyesa. Baine projects nk'orutookye, okuriisa embuzi, empunu kandi omu by'emizaano tihaine orikubingana aha district. Abashomesa batendekirwe gye, ebishere by'eishomero nibibaasibwa. Bashangye Rugazi, Rubirizi ninga bateerere aha simu nooti 7 7 88 22 30. Metropolitan International University, a multi campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Oine ekirooto ky'okwombeka? Nooyenda kutunga okumanya n'okwega kuruga omu bahangu? Twegaiteho aha puroguraamu y'eby'obwombeki ahu turikuba nitutaahira aba engineers barikutugaaniirira buri kimwe eki oine kumanya aha kwombeka. Innovations, Buri izooba ensi neyetoroora, ensi nerimu ebisya bingi so nituguma nitureeta designs ezitushemereire. Tunga obuhabuzi kuruga omu bahangu Reero omanye ebihama by'okuhangaaza ebyombeko byawe. N'okubanza baakora Land Surveying Report kumanya eri itaka ri waaza kwombekaho riine ensharosharo zihikire nainga waaza kwombeka omuri abandi. Eby'obwombeki nibiba biriho buri Rwamukaaga shaaha emwe z'omwebazyo kandi byaija bigarukamu Orwokubanza shaaha mukaga z'eihangwe. Omu bwire bw'akaruuru obu, TV West neija kuba eri buri hamwe okuruga omu byaro okuza omu tawuni, omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo, amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya nituza kukimwitsyaho. Yekumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona, TV West neija kuba neekikuhitsyaho. TV West neehinda. Otaza omu ka yaawe okaitirwamu obusaasi n'enaku, okarimbagirirwa omu mwanya gw'okushemererwa okasheka okakunkumuka. Omuzaano muko wangye kuruga omu. Amakuru ag'eby'emizaano, Tiimu y'omupiira gw'ebigyere eya Ruharo Concrete hamwe na Beichin nizo zihangwire empaka eza sizoni ya kashatu eza Green Park Premier League ezihendeire nyekiro ahari Green Park Arena. Ruharo ekatwara ekikopo egwire kikazi n'Endigito FC omu muzaano gw'aha muheru oguhendeire na goolo ibiri ahari ibiri kandi yo Beichin esingire TK FC na goolo emwe ahari busha okuhangura ez'abatsigazi. Emizaano ey'aha muheru ey'okutoorana Chairman w'empaka ez'abarengize emyaka 35 niyo ebandizeho ahagati ya tiimu ya Edsuits na Tough Day, Ruharo Concrete n'Endigito ahu Edsuits na Ruharo buri omwe abaire naahayanira okuba omusinguzi w'empaka ezi. Omuzaano gwa Edsuits na Tough Day guhweire goolo emwe ahari emwe, ekyongyeire kuheereza aba Ruharo Concrete omugisha ogw'okusinga ekikopo bwanyima y'okugwa kikazi na tiimu y'Endigito FC aha goolo ibiri aha zindi. Ruharo ehendiire siizoni eri aha mutwe gw'ekimeeza n'obubonero 39 ekuratiirwe tiimu ya Edsuits aha bubonero 38. Z'empaka ez'abatsigazi ezateirweho eiziina erya Open Category, tiimu ya Beichin FC esingire tiimu ya TK FC goolo emwe ahari ziro omu muzaano gw'aha muheru okuguma aha mutwe gw'empaka ezi kuhangura ekikopo. Beichin ehendiire siizoni eyebembeire ekimeeza n'obubonero 43 omu mizaano 20 ekuratiirwe Gist Band n'obubonero 35, TK FC ekwatsire ekya kashatu n'obubonero 34. Reero Edsuits yaakwata ekya kana n'obubonero 33 na bwanyima tiimu ezisingire ezirimu Beichin FC na Ruharo Concrete zikwatsiibwe ebikopo byabo hamwe n'emidaari omu kujaguza kw'amaani. Twajja mu kintu kino nga twetegese. Twasayininga abasambi abalungi ate nga baana bato. Sizoni egi namunonga eya 35 plus ningira naiwe wakyerebera, ekikopo twakiditamininga aha muheru. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West, Agacencwire. Tugumizamu naga eby'emizaano. Tiimu ya Antletico Madrid yayoreka omutindo omurungi okusinga Mallorca na goolo ishatu ahari busha omuzaano gw'empaka eza liigi ya Spain ogwazaanwa omwebazyo ogu. Obusinguzi obu bwahwera Antletico okwenywereza omu kyakashatu n'obubonero ana na buna enyima ya Barcelona na Real Madrid ezebembeire. Mallorca, so it forces. Baena's in there as well. And it's played across by here, tries to get the right side of the defender. Happens, then a little bit of chaos can be created because they are three experts. It's a decoy, and Mojica, he's still got a sprint on him, causes run-off area on the near side. And he's using it to the fullest. And this one hit on the drop and put in by Sørloth on the follow-up. It was Llorente who stung the hands of Leo Roman. It was too hot to handle for the Mallorca goalkeeper, and in the right place at the right time. 2030 with a games in official action this season. Le 1-2 entre Pubill et Marcos Llorente, le centre. Easier in the final run, the final quarter hour of this game. Atletico Madrid 2, Mallorca 0. David Lopez putting in that dangerous ball after some clever. Amakuru ag'eby'emizaano nigo twatwinire kandi nigo gahendera agacencwire ahabw'ekiro eki. Nitukusiima munonga iwe ogumire niitwe. Serena niwamanya naine Lois Gava n'abandi abu twakora nabo, nitubendeza okurara kurungi. Nehinda. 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 Ekirikurataho. Kihagirwe. Good Times Kawara Primary School nitwikiriza ngu buri mwegi nayetenga kutandika gye kuruga aha nursery kuhika aha P7. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akawo karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up, reero oyeyongyere okusheka omu bantu otiine kwetiina aha kasente kakye munonga. Omuzaire, obuhanguzi n'obutunga washomeseza omwana. St Peters SS Bombo Kalule eryebembeire agandi kubangura abeegi okutunga obuhango bw'omutaano aha rurengo rwa siniya. Nehinda. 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 Omu puroguraamu egi obuhabuzi bw'omuzaire n'obwetagwa.